Damdamag Radyo Sagada. May bangal daw iti Biyernes kat dinmanon iti oras nga intay ibingay dagiti damdamag para iti midday news. Siyak ni Simbay kat intay man nga rod rugyan manipur kadagiti ulo ti damdamag. Iti lokal K9 na dog na kinayon iti day 6 ti search and rescue operation para kani Sofia Oria. Agigidan a panagipay iti bakuna na vitamina A para kadagiti ubing iti sagada opisyalan a narugyan. Learners with special needs can persons with disabilities na itampok iti selebrasyon ti Linggo ng Kabataan 2026. 28.8 million pesos sa presidential assistance na itden iti amin nga barangay ditoy Montañosa. Smart Governance Project na ibangon ijay bauko tapno mapapintas ti public safety ken digital services iti Mountain Province. Iti headlines dagiti damdamag iti rehiyon na dadawil iti infrastruktura iti Cordillera gapu kadagiti bagyo ken habagat dinmanon iti 1.7 billion pesos. Bilang ti landslide iti rehiyon ita nga Agosto sinmurok iti historical average. Inflation rate iti Cordillera napan nga 6.8%. Iti napalabas nga bulan ti Hulyo gapu iti panagnina ti bagas, kuryente ken LPG. Department of Health Cordillera nang ilawlawag kadagiti pagalagadan ken coverage iti medical assistance to indigent and financially incapacitated patients program iti Cordillera. Nasurok 5,000 kun 8 nga pasyente iti TB iti rehiyon na ipaayan iti libre nga panagpaagas. DepEd Cordillera nang ipanawagan iti na ipairut na kampanya kontra iti bullying kan panang taripato iti mental health dagiti estudyante. Iti mot headlines para iti damdamag iti national budget para iti sumagmamano nga SUCs iti Amyanan a Luzon agpagpaggat ang mabawasan gapu iti singasing nga 2027 national budget. Iti nakasilpo adamag 107.4 billion pesos na pondo iti flood control na ilatang iti naisingasing nga budget para iti sumaruno nga tawen 2027. Panagaramit kan distribusyon ti substandard nga landok iti pagilian maimbestigaran iti Senado. Panangpaikat iti VAT iti system loss charge rinugyan ti Energy Regulatory Commission. Lokasyon ti planta para iti e-waste to energy project at adalan ti gobyerno. Kaya na Pax Silica Initiative ijay Tarlac posible ang maiyakar iti sabali a pagilian no saan ang maituloy iti Pilipinas. Para iti detalye dagiti damdamag, iti damdamag lokal. Naipalawa manen nga rod ken naipairteng itangal daw ti Biyernes, Agosto 14 ti search and rescue operation para iti balasang ani Sofia Isabela Magalgalit Oria, manipud iti barangay iti Demang ditoy Sagada. May palagip nga iti kalman Huwebes ket temporaryo na limitaran ti panagbiro kapu iti obserbasyon ti tengaw. May saan na insigudan nga ugali anang teddalan kadagiti elders amang ipatungpal iti ritual. Gundaway mutlam tapno isukapay ang makainana dagiti rescuers ang naka-standby latta manipud iti derecho nga operasyon. Iti likudan daytoy katagpatuloy latta ti limitado a panagbirok mutlang ti pamilya na ken sumagmamano nga kababaihan iti komunidad. Iti panagsublitin na lawa manen nga operasyon itangal daw kata
Maiyaraman latamanan dagiti kuweba kabangibang aluglugar dagiti dalan ken nearby rivers a pagbirukan. Kagidanda ito'y kata nakinayon ti panag-usar iti tracker dog wenno K9 nga agnagan iti Zuma. Tarakan ni Mr. Brett Mitchell manipod iti bukod iti probinsya ti Benguet tapno mapapartak ti panagbiro. Ni Zuma kata naikonsentrar nga agbirok iti ground zero. Sakbay mat ti panaka-deploy tinayon nga responders manipod iti munisipyo iti Bontoc ket nayaramid ti ritual nga kaub si malubwatan sa Bontoc Municipal Capital ato pati ti kapyan siya palanga ay kalubwatan iti panagidaulo ni Kagawad William Cherwug ti Bontoc ili sa Provincial ato. Tinasawa kararad ken kabunyan ket panangdawat iti tarabay proteksyon ken kinasirib para kadagiti amin a rescuers a pakibilangan dagiti timpuyog manipod iti Bontoc Emergency Response Team, Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ti Mountain Province, ti Provincial Mobile Force Company, ti Philippine National Police, Regional Mobile Force Battalion, ti PNP Cordillera, kanda dumapay mainayon ti panawagan para itinatalged a panakasarak ni Sofia. Agtultuloy latamot tikid daw dagiti otoridad iti publiko nga agtalined nga alerto kan ipakaamo ti anyaman nga impormasyon a makatulong iti panagbiro. Iti asabali ada maglokal narugyan iti munisipyo ti Sagada tinalawa nga measles and rubella supplementation immunization activity. Kagiddan ti vitamin A supplementation para kadagiti ubing ngagtawen iti 6 nga bulan. May palagip ada ito nga aktibidad ket naitantan gapu iti madi nga kasasaad iti panawan ngayon paay ti bagyo ken habagat iti napalpalabas nga aldaw. Iti umuna nga aldaw ti kampanya Idiya kalman na Agosto 13 kat nabaligian na itden bakuna kun suplemento. Iti 80 kun upat nga ubing kadagiti barangay sa Southern Zone. Maibilangan ti barangay ti Suyo, Takong, Nakagang ken ang Kilang. Ti formal pa nakayuswat daytoy nga aktibidad ket ipatungpal ti lokal a gobyerno intun Lunes, Agosto 17. Tapno mas nga italo ti salunat dagiti ubing ken malabanan dagiti makaakar a saksakit. Sigun iti Municipal Health Office Sagada, malaksid iti direkta proteksyon para kadagiti ubing ket maisaysayang ti panagbakuna tapno mabuwangay iti herd immunity wenno sa pasap a salaknib iti entero a komunidad. Tiya sa balipayada maglokal naragsakan ka nagbalin nga naindaklan ti panakinayon dagiti learners with special needs. Kana persons with disabilities iti naangay nga youth cares program iti munisipyo ti Bontoc iti Miyerkules Agosto 12 kaspasat ti selebrasyon ti Linggo ng Kabataan 2026. Sigun kani Municipal Local Youth Development Officer Ross Kiatong, tinasao nga aktibidad ket nakalinya iti tema nga different context, common aspirations itangatawan. Panggap na nga isigurado at tunggal kabataan anyaman ti kasasaada ket maipapaayan iti parehas nga gundaway ken nakabilang kadagiti programa iti komunidad. Nang rugi iti panakitinulong ti Local Youth Development Office wenno LYDO iti Sangguniang Kabataan ti Bontoc ken Department of Education Mountain Province napunno iti ragsak ti aldaw para kadagiti ubing babaan ti chalk art, finger painting ken parlor games nga daan iti papremyo. Malaksid pa iti libre nga pukis kan dental check-up. Naipay-pay ti kamuan may iti disaster preparedness kan pagtalgadan dagiti partisipante iti tulong ni Kapitan Alerto. Ti sikat nga mascot amang isursuro iti panagsagana kadagiti didigra para kadagiti ubing. Iti sa baliada maglokal imawat iti pakabuklan nga 28.8 million pesos nga piso tulong pinansyal manipod iti opisina ni Pangulo nga Bongbong Marcos Jr. ti amin nga sa Gasuto 40 ken upat nga barangay iti Mountain Province. Ti panakaiwaras tinasaw a pondo iti sidong ti barangay makikinabang program ket indaulo ti Provincial Local Government Unit babaan tiligan ng mga barangay ken Department of the Interior and Local Government Mountain Province.
ijay Leonard Mayaan Sports Complex sa jay poblasyon Bonto. Tunggal barangay ket inmawat iti tig 200,000 pesos. Manipud iti Social Civic Projects Fund ti Pangulo mausar apang iti panagapaduras a proyekto iti lokal a level kas iti scholarship para kadagiti agturpos iti kolehyo kanda dumapaya singa infrastructure no provision iti komunidad. Inpalagip ni Gobernador Bonifacio Lacuasan Jr. kadagiti barangay officials nga usarin nga ustukan sumurot iti pagalagadan iti pondo para iti kamrunaan a kasapulan ti masakupanda. Iti sabali pay adamag iti lokal ket manamnama tinataltalged a komunidad na parpartak a serbisyo ti gobyerno ken nasimsimpa a sistema iti panangibeleng iti basura iti munisipyo ti Bauco kalpasan a maiuswa ti maysa nga Science and Technology Initiative tapno ramiden daytoy nga smart ken sustainable community. Nagkadua ti puwersa ti Department of Science and Technology Cordillera ken ti local government unit ti Bauco para iti proyekto nga Resilient Innovation and Smart E-Governance wenno RISE. Iti sidong ti Smart and Sustainable Communities Program. Adda ti kabuklan a pondo nga 3.45 million pesos ang nakatuyong iti proyekto no sa dinukot nagtaod iti DOS ti Cordillera ti 2.05 million pesos. Idinto at tinabatbati agatada kada manipod iti counterpart funding ti LGU Bauco ken dagiti barangay ti Mabaay, Ginsadan Sur ken Tapapan. Iti daytoy a proyekto ket may kabit ti 18 solar-powered LED street lights nga daan iti built-in CCTV cameras iti taluan na ibaga barangay. Panangitan dudo iti Bauco Smart Tracking System para iti digital ken napardas a transaksyon iti gobyerno. Ken panagikabil iti hydraulic press machine para iti baro nga smart waste management system. Iti matdetalya dagiti damdamag iti rehiyon na Cordillera. Dinmanon iti mapatapat nga 1.7 billion pesos a pakabuklan at dadawil iti infrastruktura iti rehiyon na Cordillera kapu iti nagkadua nga epekto ti habagat ken bagyo. Sigun iti situation report ti Office of the Civil Defense wenno OCD Cordillera malaksid iti dadakkel a dadael kadagiti para publiko nga pasilidad napan nga 2 gasut ken 5 a babalay tinadadael no sa dinukot sa nga 10 ken 3 dito iti totally damaged ken 192 wenno sa nga gasut a 10 ket 2 ti partially damaged. Agtaltalin na udpay nga nakasira ken saan a madalanan dagiti sumagmamano nga kalsada iti probinsya ti Benguet, Kalinga ken Mountain Province gapu kadagiti landslide. Apektado ngut lang ti 348 nga barangay wenno katupag tinasurok 24,000 nga pamilya iti entero nga rehiyon ti Cordillera. Agtultuloy mo ti verifikasyon iti kabuklan at dadael iti sektor ti agrikultura. Iti nakasilpo adamag ket simurok iti kadawyan alistaan dagiti napalabas nga tawen ti bilang dagiti na i-record nga landslide iti rehiyon ita nga bulan ti Agosto kalpasan a mailista ti sa nga gasut 70 ket siyam a nagreggaay wenno panagreggaay ti daga manipod laeng iti panagrugi iti madama a bulan. Inbingay ti Department of Public Works and Highways Cordillera nalampasan daytoy iti historical average nga 160 landslides. Manipod ay iti taon 2015 hanggang iti 2021. Kaduan kadagiti panagregaay ket na-record iti probinsya ti Benguet kapu iti epekto dagiti bagyo nga Luis ken Maymay pati iti pinmigsa nga habagat. Nakuna ni Engineer Patrick Cirilo manipod iti DPWH car tinmanon iti pakbuklan nga sa nga gasut 86 nga road sections ti inapektaran dagiti landslides. Mapatapat ta kinakasapulan ti 2.77 billion pesos para iti rehabilitasyon ken panang-estimar kadagiti kalsada.
Iti sabali adamag iti rehiyon ket minmato iti 6.8% ti inflation rate iti Cordillera iti bulan ti Hulyo basar iti report ti Philippine Statistics Authority wenno PSA. Sinukatan daytoy ti mo na a trend a panagbaba iti inflasyon manipud 7.6% iti Abril, 7% iti Mayo ken 6.5% iti Hunyo. Karunan ang maisursurong nga rason tingin mi na agastos kas iti presyo ti bagas ang inmato iti 9% manipud iti 7.5%. LPG kan nangina asingir iti kuryente anapan iti 15.3% manipud iti dati nga 4.5% iti Hunyo. Laksi dito'y kat makapapektar paila ang ti nga lubungan a krisis kan problema iti lana gapu iti tension sa jay Middle East pati ti nagningi na a presyo dagiti nateng. Sabali pa'y adamag kat inlawlawag ti Department of Health wenno DOH Cordillera dagiti requirement ken sakop ti medical assistance to indigent and financially incapacitated patients wenno maifip program tapno maisigurado nasimpaken patas ti panag-usar ti panag-usar iti para publiko a pondo. Sigon ken ni Kirtlina Pablo Paulino ti dadaulo ti Department of Health Cordillera Malasakit Program Unit panggut daytoy maifip asungbatan dagiti nabatbati a babaydan iti ospital kalpasan a maibawas dagiti hospital discount benepisyo iti PhilHealth ken dumapay nga tulong nga pinansyal. Nakalukat daytoy nga programa kadagiti indigents wenno dagiti awan iti regular nga birokda pati dagiti financially incapacitated nga dan iti trabaho ngem awan met ti makaanay nga birokda para kadagiti kinakasapulan na panagpaagas. Tapno makaala iti tulong kasapulan nga agi presentar iti valid ID, barangay certificate of indigency wenno 4-piece ID, pati ti hospital bill wenno reseta. Dahito kat dumalan metlaeng iti evaluasyon ti medical social worker. Malaksig iti para publiko nga ospital mabalin nga mausar daytoy maifip iti upat nga accredited private hospitals iti rehiyon. EJ Pine City Doctors Hospital, SLU Sacred Heart Medical Center, Notre Dame de Chartres Hospital sa Jay Baguio, ken Cordillera Hospital of the Divine Grace Ijay Benguet. Nagpalagit met ti Department of Health Cordillera nga bawal ti double claiming wenno ti panagdawat iti tulong iti dadumapay nga ahensya para iti parehas nga billing statement. Damag pailaan may panggap iti salunat ket dinmanon iti 5,827 nga individual iti entero nga rehiyon ti Cordillera tinabaligi api masidong iti libre nga panagpaagas kontra iti tuberculosis wenno TB kalpasan na maduktalan babaen iti napapigsa nga community testing ti Department of Health wenno DOH Cordillera. Sigun ken ni DOH Cordillera Regional Director Dr. Karen Austria, rimwar nga iti nasao nga bilang ket nasurot 283,000 nga individual api masidong iti X-ray ken sputum testing. Na unay ti opisyal nga uray. No basit pailaeng dagiti maibagbaga nga close contacts nga nagpasuri wenno nagpa-check up ket importante nga maamuan ti publiko adaytoy sakit nga TB ket makaakar babaen iti angin. Ngem inyunay-unay daytoy departamento at tinasao nga sakit ket maagasan. Sigun iti datos ti Department of Health ti TB ti maikawalo akang runaan nga rason ti ipapatay dagiti tattao iti pagilian kang runaan iti tawen 2025. Kaduan kadagiti matamtamaan iti daytoy ket dagiti lalaki nga agtawen iti 15 agpangato ken dagiti elders nga agtawen iti 50 ket 5 agpangato. Iti maudia detalye dagiti damdamag iti rehiyon ket inpairot pa iti Department of Education Cordillera wenno DepEdCar dagiti addangda kontra iti bullying ken dagiti programa amang italtalo iti mental health tapno mataripato ti pag-imbagan dagiti estudyante iti entero nga rehiyon.
Nakuna ni Dr. Raymond Damuslog, Medical Officer ti DepEd Cordillera, nailista ti rehiyon ti siya mapulo nga kaso ti bullying para iti school year 2025 to 2026. Inyo na unay na ati panagbuli. Maibilangan daytoy cyberbullying ket mangipapaay iti grabe nga epekto iti anxiety, depression ken emotional distress direkta nga mga papektar iti panag-adal ken pakabuklan nga behavior ti maysa nga ubing. Tapno nga ron maadresan daytoy ket agtultuloy ti aramid ti DepEd Cordillera na panangpuno kadagiti bakante nga posisyon para kadagiti guidance counselors bayat nga yar aramid mutlang dagiti dadumapay nga inisyatibo akas iti school mental health program, adolescent reproductive health ken psychosocial support iti tulong dagiti child protection committees ken manursuro kadagiti eskwelaan. Itibot detalye dagiti damdamag iti national ket madanagan dagiti sumagmamano nga pagadalan ken grupo dagiti estudyante ditoy amyana na nga Luzon gapu iti posible panangbawas iti pondo dagiti state universities and colleges wenno SUCs. Daytoy ket itisido nga daytoy maipanpanukala wenno maisingsingasing nga 2027 National Expenditure Program wenno NEP. Rumrumwar nga 10 ket maysa iti 10 nga SUCs iti Ilocos Region, Cordillera ken Cagayan Valley iti sumangsango iti dakkel nga panakabawas sa iti capital outlay wenno pondo para iti panangipatakder kadagiti pasilidad wenno dadumapay nga patakder ken walong pamantasan met ti mabawasan iti maintenance and other operating expenses wenno maawagan nga MOOE wenno daytoy pondo para iti pang-inaldaw nga operasyon akas iti kuryente, danum ken ramit kadagiti silid pagadalan. May bilang pay nakaro nga maapektaran ti iti bawas pondo ti dadumapay nga universidad gapu iti milyones nga bawas iti pakabuklan nga pondo. May bilangan ti Mariano Marcos State University, ti Isabela State University, Don Mariano Marcos Memorial State University, ken daytoy Mountain Province State University, Ifugao State University. Sigun iti National Union of Students of the Philippines, second dumapay nga alyansa dagiti estudyante, ti kasla pananga igato iti pondo ti sumagmamano nga pamantasan ketaga po iti dagdag nga pasahod para kadagiti miyembros na saan atapno papintasan ti pasilidad wenno kalidad ti edukasyon. Isu nga agpanpanawagan da nga itidlat ta ti makaanay nga pondo para iti sektor ti edukasyon. Iti daytoy nga minasao nga panangbawas iti pondo ket saan nga nakaraman daytoy Benguet State University. Iti nakasilpo adamag ket nakasimpa nga maituloy dagiti flood control projects iti sumaruno nga tawen. Kalpasan apo nga mailatang ti 107.4 billion pesos nga pondo iti sido nga road daytoy maisingsingasing nga pondo para iti tawen 2027. 7.2 trillion National Expenditure Program ti maising-singasing into na 2027. Kumpirmada ito ti Department of Budget and Management Secretary ni Kim Robert De Leon. Kalpasan nga formal ma-turn over ti panukala. Uno da ito singasing ti national budget iti Kamara. Sigon ka ni De Leon napateg nga ituloy ti narugyan nga proyekto iti panagkontrol kadagiti layus. Nang runa ita nga panawan iti panagtutudo. Tapno maliklikan ti nakarupay nga dadaon manipod iti panaglayus kana panagnato ti level dagiti danum iti kalkalsada ken komunidad. Iti sabali payadamag iti pagilian ket imbestigaran ti Senate Committee on Economics Affairs ti kasasaad ti domestic steel industry iti pagilian tapno papigsaan ti lokal a produksyon ti landok ken isigurado ti napetpet a panangsurot kadagiti linteg iti
iti panangsurot iti linteg dagiti special economic zone. Iti nga rod nayabante nga resolusyon ni Senadora Risa Hontiveros na yaramid ti addam kasaruno ti na naduktalan nga operasyon ti substandard steel products akas iti Philippine Sanjia Steel Corporation sa Misamis Oriental kan ti Chuangxing Steel Plant sa Pampanga ang nagresulta kadagiti raid panangisera kana panangaresto iti sumagmamano nga individual. Kangrunahan pa'y nga nangiya pa'y daytoy iti danag para iti pagtalgodan ti publiko kan salun at mete dagiti mangmangget. Naruna iti panakadiskubre dagitoy da poisonous nga materyales akas iti uranium ken thorium amang angkat. May nayon pa'y apo ti exposure dagiti gasot-gasot nga mangmangged iti chemical ken radiation. Panggapon nga rod daytoy panag-imbestigar a papigsaan daytoy agraraira nga linteg tapno sa lakniban dagiti Filipino workers. May sigurado ti kalidad ken pagtalgedan dagiti produkto nga lando ken bawasan ti panagdependar ti pagilyan kadagiti imported a materyales. Iti sabali adamag kat rinugyan ti Energy Regulatory Commission no ERC dagiti addang tapno ikaten ti value added tax no VAT iti system loss charge iti singir iti kuryente kasaruno iti direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. abawasan ti dadagsen dagiti umili. Sigun kini ERC Chairperson kan CEO Attorney Francis Saturnino Juan nangiruwar ti komisyon iti draft resolution para iti public consultation. Tapno ideklara ti system loss charge kas may nga government mandated pass-through cost. Nga kayat nga sawan saan nga maianayon iti gross receipts dagiti generation companies kan National Grid Corporation of the Philippines wenno NGCP para iti panangipataw iti VAT. Manamnama, amalpas ti konsultasyon kadagiti stakeholders, may bilangan dagiti distribution utilities ken consumers. Kata iruwar ti ERC ti pinal nga resolusyon, tapno mata kamang iti Bureau of Internal Revenue. At adalong mo ti gobyerno dagiti estratehiko a lugar mabaling nga pangitakderan dagiti planta para iti maisaksakan nga waste to energy project akasolusyon iti problema iti basura ken ngumatngato apang kasapulan iti kuryente. Sigun pa lang iti Presidente Marcos Jr. paggup ti proyekto a direkta nga aramiden enerhiya dagiti makolkolektar a basura imbes nga maibileng dagitoy kadagiti landfills ken kalaunan na ket mapanmetlaeng kadagiti karayan ken iti karayan kanda dumapay analalawa nga bodies of water. Inyo na unay daytoy presidente akasapulan na nga maiasideg dagiti planta kadagiti lokal nga gobyerno no LGUs nga isuda ti mangiman-manihar iti panagkolektar kana panangibunleng kadagiti basura. Itaapot ang tultuloy ti panangisimpa ti gobyerno iti sistema kana nagrugimot laeng ti negosasyon iti Department of Energy wenno DOE nga isu ti aga gumatang iti kuryente nga mangi-generate manipod iti kuryente amang i-generate nga mang-generate manipod kadagiti basura. Daytoy apo nga addang ket maiaramid kasaruno iti report nga dumanon iti nasurok 83,000 cubic meters ti basura. Ti nahakot manipod iti 32 laeng nga waterways iti National Capital Region. Ken iti mao dia detalye dagiti damdamag inbaga ni Philippine Ambassador to the United States Jose Manuel Romualdez a posible nga mapan iti sabali nga pagilian iti Asia daytoy maidordoron nga Pax Silica Initiative no saan daytoy nga mayaramid iti Pilipinas. Sigun ni Romualdez, pinili ti Estados Unidos ti Pilipinas para iti 1,620 hectares high-tech industrial hub
Sajay New Clark City, sajay Kapas Tarlac, gapu iti gapu ta kaalyado nga rod daytoy ti Amerika. Imbaga na nga dakkel ti maitulong daytoy kadagiti proyekto iti artificial intelligence, semiconductor supply chain ken panangpaduras iti critical minerals. Ngem iti bangir na ket nagidasarmet iti Senate Resolution number 571 ni Senador Raffy Tulfo. Daytoy ket tapno ebalwaran kun kitaan ti agbaling nga epekto daytoy paksilika kasarunuti nakaro apan ang supyat dagiti mannalon ken dagiti IP communities ti Aita sa Tarlac. Dinmanon iti halos 400,000 nga pirma ti naunong para iti petisyon pangkontra iti nasao nga proyekto. Gapu iti danag dagiti katutubo iti posible apan ang papanaw kanyada iti daga ang nagtaudan panakadadaol ti aglawlaw na panakapukaw dagiti pangkabiyaganda. Inunay-unay ni Tulfo na nga importante nga maadal kana mayarami tinalawang nga konsultasyon kan kitaan dagiti makaanay nga agraraira alinteg tapno maprotektaran ti karbongan dagiti umili bayat nga maitaltalo ti nasao nga national project apang ekonomiya. Dagiti nga rod apo dagiti na ibingay tayo nga damdamag para iti midday news. Siya nga ni Simbay para pailang iti damdamag Radyo Sagada kat advance happy weekend.